Klaas on täiesti ainulaadne materjal, sest seda saab taas kasutada lõpmata arv kordi, ilma et selle kvaliteet halveneks. Selle pärast asub alati võimalusel klaaspakendit eelistada. Täna asume uurima, mida ühist on klaaspakendi sorteerimisel ja metsa istutamisel. Klaasi eraldi kogumine on Eestis väga pika traditsiooniga. See on üks esimesi pakendimaterjale üldse, mida eraldi sorteerima hakati, et seda kordus ja taas kasutada. Kõige suurema väärtusega on muudest pakenditest eraldi sorteeritud klaaspakend, sest selle saab ümber sulatada uueks materjaliks. Ühest konteineri täiesti ümber sulatatud pakenditest saab valmistada üle 200 uue klaaspudeli ja purgi. Aldar, mis on klaasi kui materjali eelised? No mina tooks välja kaks eelist. Üks eelis on see, et plasti puhul eritab ikkagi midagi mikroplasti toitu. Klaasi puhul seda ei ole. Aga pakendringluse poole pealt kindlasti oluline on see, et klaasi on võimalik pea lõputu arv taaskustada. Ja kui selle niimoodi eraldi konteinerisse kogutuna kätte saab, siis selle saab saata otse tehasesse, et puudub ka selline suur energiakulu siis ta pakendiliinilt läbi lasta. Läbipaistev klaas taaskustatakse siin samas Eestis, värvitu klaas taaskustab piiri taga. Kui nüüd segapakendi konteinerist klaas kätte saada, et siis ta on selline pigem määrdund, et siis teda kasutatakse näiteks betoonblokkides, et vähendada siis liiva kaevandamist. Täna kasutab Eestis kokku kogutud klaaspakendit näiteks Järvakandi klaasitehas. Kuid toorainest on nii suur puudus, et purustatud klaasi tuleb mujalt lisaks importida. Kusjuures klaasi ümbertöötlemine on väiksema keskkonnamõjuga kui päris uue materjali tootmine. No tegelikult on ju klaasil ja klaasil vahe ka, et siia ma võin ikkagi panna nii-öelda taara ja pakendi, et miks ma ei või siia näiteks puruks läinud aknaklaasi või ma ei tea, peeglit sisse panna. Ja kuna see, no just ütlesid õieti, et pudelid ja purgid siis jäävad siia, et näiteks lehtklaas või mõni muu klaas, et tema sulamistemperatuur on teine ja see tuleks siis hiljem välja ikkagi sorteerida ja seda kindlasti siia panna ei tohiks, et pakendi kaiste läheks ainult pakend ikkagi. Jaa, on ju eraldi segapakendi konteinerid ja eraldi klaasipakendid. Kui ma nüüd tulen oma mingisuguste purkide ja potsikutega siia, siis kuhu nüüd tegelikult õige pannan? No kindlasti klaaspakendi konteiner on kõige õigem. Nagu ma mainisin ka, et selle võib põhimõtteliselt otse tehasesse saata, et ei pea teda eraldi sorteerima. Kui nüüd klaaspakendi konteinerit ei ole, kas siis ütleme poe ja koduteel, et siis see lähim segapakendi konteiner, kuhu klaasi võib panna, et sinna soovib ta ka. Aga eelistada võiks ikkagi klaaspakendi konteinerit eraldi. Kui sulle veel tundub, et oma pudelite purkide konteinerisse vedamine ei ole seda vaeva väärt, siis pakendiringlus on otsustanud anda veel ühe põhjuse, miks tasuks ikkagi sorteerimine ette võtta. Tänapäeval on märgata, et üha enam suuri ettevõtteid otsivad viise, kuidas panustada meie keskkonna jätkusuutlikusse. Nii on pakendiringlus otsustanud panna õla alla metsa istutamisele ja seda just aladel, mis seni ei ole olnud metsamaad. Lubasime, et kui aastaga saame 10 000 tonni klaaspakendit kokku kogutud heade inimeste abiga, siis istutame 5 hektarit metsa. Tuli tiba rohkem kui 10 tonni ja istutame ka tiba rohkem kui 5 hektarit metsa. No ega midagi, anname siis istikutele valu. Kui palju puid sellise pakendiringluse algatusega nüüd Eesti metsa juurde tuleb? Tänase päeva eesmärk oli üle 5000 taime tuua metsa. Nüüd see tulemus saab väga hea olema. Aga kuidas see kaasaegne metsaistutamine üldse välja näeb, et täna isegi sain siin mõned kuused maha panna, et kas siia jääb nüüd ilus kuusik, millal see raie küpseks saab ja kas ainult sirged kuused hakkavad siin kasvama? Meie eesmärk ei ole täna enam välja kujundada puhtkultuure, sest need ei ole looduses võib-olla jätkusuutlikud. Tekivad ikkagi paratamatult haigused, parasiidid, konkurentid nagu. Ja me peame arvestama sellega, et kaasnevad puuliigid võib-olla on elujõulisemad ning nõnda me kujundame lihtsalt hooldusraietega, valgustusraietega selle inimene jaoks sobib oma tulemuse. Selle tulemusel ta võib raie küpseks saada umbes 60-80 aasta jooksul.
et täna paneme kuused maha, aga näen, et siin on seemneks kaske sisse jäetud ja nii, et siis jääb siia tegelikult tuleb ikkagi segamets. Ja ikka. Järgmise 3 aasta jooksul meil käib siin aktiivne hooldus ja selle aja peale peaks olema juba see nii-öelda lageala uuenenud. Mihkel, miks üldse oluline on, et sellised pakendiringluse sugused ettevõtted metsa istutamisse ja metsade taastamisse panustavad? Ma arvan, et see on hea võimalus anda oma lisapanus nagu CO sidumisse näiteks. Sa oled siin, ma arvan, et üks 1,5 tunnikest juba ära pelenud, et mitu puud maha on läinud, oled lugenud ka? Ma ei ole kahjuks lugenud, aga mul on teine see suur korvitäis või vakatäis, nagu metsamehed ütlevad. Nii et ma loodan, et minu puud kõik hakkavad kasvama eranditult, ma tulen siia nüüd kontrollima kindlasti. No see ongi tegelikult hästi vahva viis, kuidas Eesti inimene siis erinevate suurettevõtete projektide läbi saab kaasa lüüa metsa istutamist, et miks see üldse tegema peaks? No ma arvan, et see on selles mõttes selline ühiskondlik käimatõmbamine, et kui me ise ei tee, et kes siis veel seda teeb, et see, et pakendringlus tahab kätte seda klaasi inimeste käest, on ju väga mõistlik. See, et Vestmets tahab uut metsa istutada, on samuti väga mõistlik. Ja eks siis tuligi ju need jõud ühendada ja mis seal ikka, sellistel asja tuleb alati kaasa tulla, alati neid aidata. Kes siis ei tahaks, et selle raiesmiku asemel siin mühiseks võimas mets ükskord, see on ju väga lahe. Tihti sellised kampaaniak kipuvad jääma ühekordseteks. Kuidas teil tunnen? No ideaalis oleks igavene. Aga kindlasti teeme ka siis sellel aastal uue aastase tiiru ja loodame siis 10 000 tonni klaaspakani taaskord kokku kooda ja kindlasti sektorit metsa istutada. Kus inimesed selle kohta rohkem infot saavad üldse, et kuidas nad saavad panustada, et teie saaksite metsa istutada? Kõige paremini saab panustada ikka niimoodi, et pudaid ja purgid pakendiringluse klaasikogumiskonteinerisse, et neid on Eestis üle 1000. Tasub minna näiteks kuhuviia.ee lehelt vaadata klaaspakendi konteiner või siis kõige parem info on ikka pakendiringluse kodulehel. Lisaks metsaistutamise algatusele on pakendiringlusel tagataskus veel üks lihtne viis, kuidas tarbija käest tema kasutatud klaaspakendeid veelgi enam kätte saada. 2021. aastal läbi viidud küsitluse tulemustest selgus, et 74% vastanutest, kes täna veel klaaspakendeid eraldi ei sorteeri, teeksid seda juhul, kui konteiner oleks nende kodu juures. Nii on käivitatud tasuta klaaskonteinerite teenus korteri ühistutele. Ahaa, kui meil enne oli juttu sellest, et leht klaasi. Ja. Tegelikult ei peaks siia konteinerisse. Lehtklaasi tohiks panna siia. Et siin on headel inimestel natuke sassi läinud. Aga tubli, et on klaas on siin. Ja. Selles mõttes. Vähemalt ei ole metsaal. Aga samamoodi võiks see klaas olla siis ka kottidest välja. Raputatud siia. No selle me võime ju ära teha, et eks siis see paperkott on tegelikult mõtetu. Kui sa paned kott klaasi konteinerisse, siis pane ilma muu pakendita. Kui keegi veel ei tea, siis koera kaka ei ole klaasist. See läheb olmesse meil praegu. Ja olmesse seetõttu, et seal on biojääde, on pandud plastiku sisse, mida ei saa vist taas kasutada. Aga... Nii, kas me saame selle klaasi ka siit ringi tõsta kuskilt praegu? Ja, selle me tõstame ka olmeprügi kastida. Aha. Aga tegelikult on tema koht siis ikkagi jäätme jaamas. Katkine lehtklaas kodus, kui on, et siis võib ikkagi 3 prügisse panna, aga põhimõtteliselt lehtklaasi võib jäätme jaama ära viia. Aga muidu selle konteineri sisuga, kas sa jääd rahule, et on ilusti pakend, suures osas tundub klaasist, see on ka klaas. Ja korgid peal on okei ja sildik üles on okei. Jaa, just, mina olen väga rahul. No kui ma tahan oma korteriühistu liikmete elu lihtsamaks teha, juhtun olema korteriühistu juht, mis ma siis tegema pean, et see konteiner meie korteri hoovi peale tuleks? Tuleks pakendiringlusele kirjutada ja siis me korraldame niimoodi, et see konteiner tuleb teile. Et teenus on tasuta, et konteiner rent on tasuta ja ka tühjendus on tasuta, et selles mõttes, et igati hea asi. Täna on Tallinna läheümbrus ja Tartu. Need, kus me pakume, aga kindlasti tahame ka laieleneda, aga selline võimalus on olemas. Täna ikkagi on väga palju pakendeid olmeprügis, mis läheb põletusse või prügimäele. Number 1 eesmärk on ikkagi kõik Eesti inimesed sorteerima saada, et meil ikkagi seda keskkonda kauemast jätkuks.